Gunda. Yes. Jo, lapu abang ke jo alangli. Kehai amen ma chin dale. Teron tangho, tangho alangli abang ke. Film along cheparjamdun ver abang pu alangtum banghini abang ke. Alangphan ta choro lo, dak nangchetong thek apot. Dei, punu. Osa Bihon, lake alangli akehai Mohendro Teron, amen parno nangkok pu mehai, alangli asopo akle. Hapui pai atum ta do, jo. Kadokave aphan paklang pon. Hini atum lo, punat abang ke. Ya, han chumi ha. Oh, choro lo, hini. Nu lo. Kedamtang apor ex CM majeng wa, bangso. Pinu lo abang ke. Choro lo alangli nangchetong thek apot. Abang ke. Mehai hala hai, Teron Gunda la. Hini lo abang ke. Kadokave aphan paklang thule thole jo. Choro lo, choro lo. Pasal lo. Pini ke aman abang ke. Choro lo. Lapu abang ke Jinthong sar ma. Deuri, Deuri. Choro lo, choro lo. Ani. Oh, lake nini mili lo dini. Ke lapu ta lo hini lo. Pu ta hini lo, hini kare abang lo lake. Pu ta ke son ne. Ani lo bo. Ani lo ta. Pu sop lake pisa lo. Pu ke phi lo. Pu pinu lo. Lapu ke son ne. Ani. Oh, lapu ta lo sop ta ani lo de. Ya, kai na de ya. Ya. Mehai Gunda lo ya. Ni ko. Pu mehai lo. Pu lok lo. Oh, chok, chok. Abang ke, ya, atum lo. Oh, pan jam si pini ke saran thok alongsi. Pini nangtum aphan paklang pon hem isi lo don atum la nelitum lo ke pini hem isi lo. Jo, wala mehai ta jo. Okay guys, kachang Karbi Anglong sila ra don. Pini bai ne deng kali, pini tame puthot chojun lo, pini ke dhamaka pi ke pini tame. Pini ke mehai ta nangdunji. Athe hala mehai Mohendro hedi alangli ta doji lapen hi doji lapen Diphu pen vang doji lapen danon bai korte hem si pini abang ke chojun. Lasi tangte don atum. Nanglang bom, don ne paklang pon bom, non long hong ke thang deng bom jo. Abang ke hormai oksa ke bol ya. Hini ni chok, hini ni. Kethak lo ya non abang ke ya. Okay di. Non abang ke saran thok ko ya don atum ya. Saran thok ko non abang ke. Jo, wala mehai ta jo. Pini ke ladak la album do-an alanglitum la jitu jasemet pet pisa atum hem isi an kethok kejir por ani lo, lasi non abang saran thok lo. Lasi kadokave aphan pusitame nelitum ahin pen paklang pon itum lalo pini abang ke. Lasi ladak kachetong an ke bang kaprek kalilo, purial isi saidelo, hini pinu lapuson, sop mehai lapuson atum saidelo, lasi paklang pon bompo, don atum kurusar lo sop, nelitum purial saidelo, don atum jo. Kani atum, sop aphi atum saidelo. Jo, pu osa ta do jo. Osa, osa. Ui. Opener abang ke sop pini bai chethok chijil lo. Chojun karkli. Birthday karkli pini abang hedi. Oi. Hello. Di lo neke. Protocol. Ke Oh, kedung lagi di. Ante phisar phusar, ong asar ning asar, ingye asar aro asar, phile asar musar, re asar thai asar. Tangte jo, hotpo ke lapu dung sar lo, pasi hotpo pu nijun pisa de. Oi, to, pedun eh. Arnam, arnam pisa de, arnam ni pisa de. Arnam pisa na aku. La, phisar phusar, ong asar ning asar, ingye asar aro asar, phile asar musar, re asar thai asar. Tangte jo, hotpo ke dung tang sar lo, pasi hotpo pu nijun pisa de. Oi, to, pedun eh. Hotpo ke, tangte la, ta pa, dung melo ka? Dung melo. Te, Phisar phusar, ong asar ning asar, ingjir sar sar, phili sar mu sar, rek sar thai sar. Tangte jo don seme ra keme atum jo pini ke jo Arnam Sebar Sebari pensi pen pensi thok pon jit pon ke. Te Arnam se sani sar, rutum sar, terong sar ke. Jo thok pon jit pon te cherai sari salang puru pun phana hikha bida galang tum pu pati. Jo bangso terim si, keme bangso terim si pun. Tangte jo bang. Tangte la arak ke dihir ke pu man de pati pu. Hala arak le parong sarang hade. Oi ta. Parking hai. Gari an parking bang daksi flash bi pon don atum. Pini achojun adim ke ladak lo jo flash ke di. La nelitum Hajarongpi arong nelitum hem isi lo pini abang ke. Jasemet pet kadokave aphan sami paklang ponlo. Hadak abang si min abang parking abang selam pini. Pini atum lo. Oni. Oh, lake nini mili lo dini. Kala puta lo ini lo. Puta ini lo, ini kare abang lo lake. Puta keson ne. Ani lo bo. Ani lo tang. Pu sop lake pisa lo. Pu ke phi lo. Pu pinu lo. Lapu ke keson ne. Ani. Oh, lapu ta lo sop ta ani lo de. Kepu ya ke hai atum lo do ya. Yo. Lai mehai gunda lo ya. Di ko. Pu mehai lo. Pu ke lok lo. Oh, chak chak. Pu ke lok lo. Mana kurusar lo. Pu abang ke ik pipi atum lo. Tu panjang lo si pini ke saran thok along si. Nangtum aphan paklang ponlo hem isi lo don atum la nelitum lo ke pini hem isi lo. Apuna abang itum dang bom le. Abang ke bolsan kehang mate jakong chehang dunlo. Tirim aphan jakong kehang lo abang ke don atum. Puta rat do ya. Rat do lalo pu alanglitum sitame la. Pini yo dak nelitum arong jasemet pet jo. Arat dopik lo yo, background ta paklang ponlo kadokave aphan. Tame non abang anu ta nur abang pu aphan paklang ponpo, komat sina chetongdun ma. Pu ke rong asar lo. Pu rong asar lo lapen pu aluhi atum do, mekar atum nangchetongdun do jo. Pu mekar atum nangchetongdun do. Heloving heloving pen nangchetongdun dolo lapu anat abang ke. Rong mekar lo. Pu anat abang rong mekar saidelo labang ke. Pen lapu abang ke aluhi atum lo. Pen lapu ta aluhi lo. Pu ke jo, mehai Teron gunda. Jun, jo, lapu abang ke jo alangli. Kehai amen ma chin dale. Teron tangho, tangho alangli abang ke. Film along cheparjamdun ver abang pu alanglitum banghini abang ke. Alangtum aphan ta choro lo, dak nangchetong thek apot. Lapen lapu mehai do. Lapen lapu anat ta jo. Rong mekar do-an lo labang ke. Pu ta rong mekar saidelo jo. Ke rong mekar lo lapu tame. Dei punu. Lapen lapu anat abang sitame jo aluhi atum do. Lapen lapu rong mekar do. Lapen lapu Osa Bihon lake alangli akehai Mahendra Teron amen parnu nangkok pu mehai alangli asopo akle. Salah odi. Pu aluhi atum do, lapen lapu abang ke rong isi, lapen pu ajirpo atum do. Lapen pu aluhi atum do jo. Heloving heloving pen nangchetongdun do, alanglitum tame chetongdun choro lo, alanglitum nangchetong thek, lapu pen ke osomar atum lo abang ke rong. Si, osomar atum anat ke kunturi le lut paphrang lo na. Pu kunturi anat pulo tangte jo. Paklang ponlo kadokave pu ke sop hem isi saidelo hem isi lo pini kachetong an ke jo. Pu pinu atum ta dolo lapu. Hapu pai atum ta do jo. Kadokave aphan paklang ponlo lapen lapu anat aluhi atum dolang. Heloving heloving pen chetongdun aluhi atum do. Pu ke hini lo lake, hini atum lo pu anat abang ke. He, han chumi ha. Oh, choro lo hini atum. Pu aluhi atum do jo. Pu ta aluhi saidelo. Kedon rap aluhi atum lo dak ke kachetong an ke. Hem isi ple chepudam ta chok. Jo, paklang ponlo kadokave aphan sitame. Jo. Pu aluhi atum do heloving heloving pen chetongdun lapen lapu ke pinu lo. Kedamtang apor ex CM bajung ba bangso. Pinu lo abang ke. Choro lo alangli nangchetongdun thek apot. Lapen lapu anat ke hini atum lo lapu sitame. Lapu hini atum do labang ke. Mehai hala hai, Teron gunda la. Hini lo labang ke. Choro lo. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo lapen risomar korjang kachetong dolo penang an arat ke ladak dolo pini aphai abang ke non malom so phisi nangtum aphan than pachini pon thekpo alam abang ke non se amo abang ke lakha pon hila. Hapu ketun kedang sitame dolo jo. Kadokave aphan sitame paklangponlo jo lasi jo. Paklangpi komatlo, penan klangponlo. Jo. Next paklangthu le thotlo jo. Kadokave aphan paklangthu le thotlo jo. Chorolo, chorolo. Khei atum aphan. Jo. Lapu abangke arong asar lo. Pini ke aman abangke. Chorolo. Lapu abangke Jinthong asar ma. Deuri, Deuri, chorolo, chorolo. Pu abangke kurusar lo. Sitame jasemet ahokpet abangke arong asar ke pu neli iklo, korte lo. Jo, lapu don mekar chetong lo. Non malomso aphi pen nangko paklangpon thuphit padon. Oke, don atum non abangke chotang lo jo, chotang saide lo, noi kedam saide lo don atum jo. Lasi pini vlog alam lo, kadokave sitame langmesen te share non lapen next la-an si paklangpon thubompo lasi pini arni an angbong ke chunpon pamelo cholonglo pusi mekar don aphan tame ning ketheponlo lasi la-an si neli lam peng tong ko. Bye bye.